Oras marihita saluhna. Dihamu ruas ni huria amanami inanami. Namad dohoti parmingguan di bagas gerejaon. Namad dohoti ibadah melalui live streaming. Hamisian perhalado doho padita nama kubasi di ibadah jam 10 sada. Madok selamat hari Minggu marihita saluhna. Mauliati maritu hatta. Om mahami obas na parpudi marhaladui di tonga-tongani huriatta mauliate ma di parsawratta seliling hayam makubasi. Hurian itu hatta ada orang sotapuka parminggota niliam mati kisang obas martang yang nahohom di inganan Nabi. Amin. Tapuji matu hatta mared demahita. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di parubadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tigor doa kadalan di Jehovah. Jala hala partigor mardala disi. Alay anggo hala parjahat. Tarsulad dit do disi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok kami ala dari pabisar hotu kami berita nauli na manodangi rohanami. Ay alani hubahin kami utada kami ho dohot lomoni roham. Di pangido rohanami neng mangulahon lomoni roham kami saliling dingoluon. Jalan yang mertua kami bahinommu. Say parbadiay marohanami marhite-hite tordim.
Jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap dohok manggotapon roha portibion. Sai palas maroha nami manguluiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapatik di debata di minggu sedarion, ima patik pau paton dohot lapatanna. Patik pau paton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunomari maulah hamu nasa siulommu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba de batamdoi. Dang jari ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisini hutani halak pena bagabati hutam. Ay dinauno mari do dito paribata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiad do ibara diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradiaran nai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana. Asa unang tois rohat tadi ajar nasian ha tadi di bata. Iko badiado ha tadi di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tu mangihon, dohot mangguruhon, ido sahakna. Atong rak mangidugugu mahita siat Tuhan di bata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon ako bartu pati mi. Amen. Tato potima dosa tanagodang itu adopan di debata martangi yang mahita.
Ale amanami jala debata nami na di badua gijang. Para si rohan na sumurung midahami. Hupar hatu tu jala huto poti hami do dosa dohut pangalosyon nami nagudangi di julum. Tatap hami marhiti-hiti asini roham. Jala se sama dosa nami saluhukna. Ala ni pakokok ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Ata baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan judusata. Para si roha jala perdingan bahasa do Jehovah. Lebat terimas jala para si roha gudang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna. Asini roha di Jehovah di akka na magkabiari ibana. Hasangapon ma di debatara di gijang. Amin. Tajahama hata di debata epistel di minggu sadarion. Imana tersurat di Matius bidu walu. Mamukasian ayat 5 saharori ayat 10 tolu. Tajaha margati sorin. Naposo ni iduk ni soldadu. Dungi bongok ma Jesus tu taka pernaum. Jadi Roma tu jolona sada iduk ni soldadu mangilih-hilih ibana. Nin nama. Dungi ni na Jesus memadok imana, ropeahu pamalum sahikna. Aigariahu jolmana ni rajaan na mga rajay soldadu, molohudok tunasada, tusadui maho, laho do ibana. Ia tu nasada tuom maho ba rodo ibana. Jala ia hudok tu naposokku omma bahen jadi ido di bahen. Alai hudok matuhamu torop donar sugot sian purba dohot siap pastima
Gabedongan sa panganan ni si Abraham doho si Ishak, doho si Jacob di harajaon banua gijangi. Laos iduk Jesus mamadok iduk ni soldadui. Laho maho, jupang homa hobartu haporsiaumi. Jari hipas mana pasonai dina sangob basi. Ima sahakna, martua donatu mangihon hatan di debata, jalan na upiopsa. Amin. Tidak koma haporsiao tai songon na hina tidak kun didong atas haporsiao di sadok pertibion rap mahita madok au porsia di debat aja huba ido ama pergogo na suatu dosan na tumo palangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak di debat aja huba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siato di porbadia adorong suhabubuhan ido tu hatta na tu maun na bernit di panguhuman si Latus nama si terpajal do ibara di hau pinur silang na tua tu benar turung di tanom ngulu dia patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu sia menjadi bata Jehovah amanai pargogo na suatu dusani di sima ibana pai mamula sogo tu tanaon manguhumi harak na mangulu dohot namate au porsea di tor di porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia dohok dia sisaan di dosa dohok dia tain namadok mula mengulusog daging haran ang mate dohok dia nguduan na sora suda amin. Tabi gima tikting na masa di huriata titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Agustus 2020. Na parjulu, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik minggu, gabe paso-paso marhite-hite panupahion ni debata. Napaduahon, titing parbagason. Titing parjulu, nang majalo pasu-pasu pardong asaripion ma, parlingguman arido tambunan, anak niamata amir ihutan tambunan, tubuni inata situa prida, boru siaturi, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Cipinang Asam, dohot orwana,
Maria Nabasa boru siahaan, boru niamata, Peterson siahaan, tubuni inata, Heni Susilowati boru nenggolan, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor Parserahan. Pamasumasuon Sabtu 26 Agustus 2020 di Gereja HKBP Sutoyo jam 8.30. Patoluhon, ruas Nataba, mulai sadarion Minggu 10 Agustus 2020 di Jalo gabe ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga 1 Muslim Makmur Sinaga, inangi Normalian Hutapea, Rosian HKBP Resort Jitun, Tanjung Gusta Medan, Distrik 10 Medan Aceh. Alamat Jalan Maijen Sutoyo, Sektor Mayasari. Paduahon Bernardo Manurung, inangi Helda Boru Pasaribu, Rosian HKBP Kirap Remaja, Resort Kirap Remaja, Distrik 28 Deboskap. Alamat Jalan Pancawarga, Sektor Penas. Patoluhon dosen Bari Silalahi, inangi Theodora Barcelona, Citohang. Rapdoh Sadadak Danak Rosian HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, Distrik Sapurwalu, Jabar Tengdis. Alamat Jalan Gang Langgar, nomor 54, RT Tulu RW 10, Sektor SMA Semea. Napaupaton, Pensiun Sintua, Manang Purna Bakti. Sadarion Minggu 10 Agustus 2020 di ibadah jam 11 WIB. Patopaon ni Huriat Tado Paborhaton Pensiun Sintua, Manang Purna Bakti, Tuamata Situa, Dolson Hasoloan Panggabian, sian sektor Gang Opak 5, obar aturan peraturan HKBP, pensiun di umur 65 tahun. Di sudi ibadah, papungu pelean tujulu nilanggatan dohita, mar hite-hite amplop si pasahatota, du keluarga, situa Dolson Harsoloan Panggabian, Borumunte. Songon hamulateota, saleleng marhobas di HKBP Sutoyo, las marohata pasahaton hamulateotai. Dung sipul ibadah, diuruti acara ramah tama di lantai 2 serbaguna. Nidohotan ni perhalado, 2 halak perwakilan sian ganup sektor, kategorial dohot paduan suara. Palimahon, Konpen Pendeta HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Senin 10 Agustus 2020, Patopaul ni HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Konpen Pendeta, maringanan di HKBP Resort Petukangan, mulai jam 10 WIB. Paunopon Pertanggangan Sektor, Jumat 10 Agustus 2020, di Patupa Huriat Tado Pertanggangan di Sektor Jati Bening. Nama jabui pertanggangan ini, keluarga Jesayas Silalahi, Boru Hutasoit. Alamat Jalan Caman Utara 1, nomor 6, RT 2, RT RW 10, masuk jam 10 sia 30 WIB. Papituhon, pertemuan pertama pelajar sidi reguler dan orang tua. Sabtu 10 Agustus 2020, di Patupa Huriata pertemuan pertama pelajar sidi reguler. Natoras Doho Pendeta jam 10.06 WIB. Maringanan di ruang utama gereja. Pawaluhon, Sermon NHKBP Sutoyo, Sabtu 10 Agustus 2020, NHKBP Sutoyo naik patumahol sermon, jam 10 WIB, maringanan di lantai 2 serbaguna. Disosoi itu NHKBP Sutoyo, asaro madohoti parsermonani. Pasiahon, pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo, Minggu 27 Agustus 2020, Dewan Diakoni melalui seksi kesehatan HKBP Sutoyo akan mengadakan pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manang tensi, pembagian vitamin, dan pemberian obat darah tinggi, gula darah,
kolesterol, dan asam urat, manang khusus jemaat yang sudah biasa minum obat tersebut, dimulai habis ibadah pukul 6 sampai dengan selesai, manang sesuai persediaan alat dan vitamin atau obat masih ada. Untuk itu, bagi jemaat yang ingin melakukan pengecekan, diharapkan untuk puasa 10 sampai 12 jam. Catatan A. Bagi jemaat yang sudah punya kartu berobat, harap dibawa. B. Pengecekan sudah dimulai pukul 6.30. Jadi diharapkan untuk jemaat yang ibadah jam 8.30 sudah bisa datang jam 6.30 supaya tidak menumpuk. Pasapuluhon, partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disesuai itu situasi sektor asa dilanjutkan pembagian dohot papunguhan formulir partisipasi pembangunan. Sapul saja, pertangyangan sektor diundur. Pertangyangan sektor di minggu ketiga, manang patuluhon, bulan Agustus, ima sektor perdatam, Cipinang Asam, SMA Semea, Kalibata, Jati Bening, ala bertepatan dohot 17 Agustus 2020, Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Pertangyangan diundur pelaksanaannya gabi minggu kelima, di hari Kamis 31 Agustus 2020. 12. Sumbangan. Dijalo sumbangan sian keluarga Amir Ihutan Tambunan, Situa Prida Boru Syaturi, sektor Cipinang Asam, bunga altar minggu 10 Agustus 2020. Hamauleteon siara dengan merdalan, acara partupolon anak nasida. Lau pasikopon titingon, boy mata jaha di titing cetak, dohot barcode naung disediahon huria. 05 saha di titing di mingguta sadarion.
Maret de mahitasian buku de nomor 732. Uhuk mata pasaha peliata di kantong sada A sada B. Tapasaha mari bagasala siruha. Pasu kami, oh Tuhan, saimu sehonda bemi, sai aprehon tangan mi Tuhan, lehon tu aku komi, di poti bihon, kan maaf Tuhan, kabaran nilas di roha, Tuna masahi, tuna dangai, kabe mangapulini. Pasu kami, oh Tuhan, saya sehonda bemi, saya prehon tangan di Tuhan, lewat Tuhan kokomi. Pasu hari, oh Tuhan, selalu sehonda bemi, saya prehon tangan di Tuhan, lewat Tuhan kokomi. Di poti bihon, hai maaf Tuhan, kau dalas di rosa. Pasu kami, oh Tuhan, saimu sehonda bemi, saya prehon tangan di Tuhan, lehon tu aku komi. Pasu hari, oh Tuhan, saimu sehonda bemi, saya prehon tangan di Tuhan, lehon tu aku komi. Di poti bihon, hai maaf Tuhan, sifat tu pahadameo, hai mahatami, sartu rohani, namasi hosomani. Pasu kami, oh Tuhan, saimu sehonda bemi, saya prehon tangan di Tuhan, lehon tu aku komi. Dame ni di bata na sumurung sian salihut na roha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhartai. Amin.
Hatani di bata nama makulingi hita di minggutta sadarion ima natar surat di buku nisi Musa na parjelo manaksada Musa bidu tolu pulusia mamuka sian ayat sada rodi ayat 5 songonoma tersurat di si alayang ko si Joseph terbuat do tua tu Misir gabi Roma si Potifar wakil ni Raja Parao si Raja yakana posona halak Misir manu horibana sian halak Ismail akka napatuaton ibana tu si sai di dongani Jahuba do si Josepi gabi jolma namertua ibana sai di bagas ni rajana halak Misir ibana jadi dung di ida rajanai nani donganan ni Jahuba do ibana jala ditupak Jahuba sude niulani tangan nai jadi lomoma rohani rajanai mida si Joseph gabi parhaladuna ibana jala dipabakit ibana gabi siramoti jabuna jala sudina di ibanai dipasahak do tu tangan ni si Joseph jadi olak ni napina bakit nei ibana bahen siramoti jabuna rodi sudi nadi ibanai di pasu-pasu Jahuba ma bagas ni halak Misiri ala ni si Joseph menjadi ditupak Jahuba sudida nadi ibanai di jabu dohot di balian ima na gabe sahakna na gabe songot topik mingguta gabe pasu-pasu marhite panupahion ni debata dia mau kadongan sa porsiaon berita taringot tu si Josephon sada sian anak ni si Jakob sada berita nama cai menarik do sa sitonga jala gudang waka parpade bisuk mengutip jala mengembangkan pengalaman ni si Joseph di pardalanan ningoluna gabi sebuah inspirasi lau pahebakon manang memotivasi pernguluan ni hita hajal maun di tonga-tonga ni trupuk tahun boy do honopta sada halak na sukses do si Joseph baik di karir alai mulota pamanat kesuksesan ni si Josephon tidak ujuk-ujuk datang dengan sendirinya macegudang do dia do pibanaka hamaulon bahkan diberlakukan secara keji tidak wajar kona fitnah ujungna gabi ikon tarhurung ibana di gadis hahanggina do ibana gabi hatuban dulunya masih berlaku memperjualbelikan manusia na gabi hatuban gabi budak tapi si Joseph anak hasian Nyamanga namora anak kesayangan gabi anak hatuban kita bayangkan itu situasi itu dijual gabi song sada hatuban alai bahasa bui masa kondisi na songonon masaon alani pangiburuon memang jorbuk do pangiburuonon na mangiburu do akka hahanggina mamerek si Joseph alani pangiburuoni tubuh ma namar guar khosom dendam alani dendami manak kosomi tubuh mahajahaton nasumalin pola do barani pulut nasida naing berencana
memunu anggina sendiri, nasa mudar. Jadi bukan orang lain, tahu. Alisada sian anggina sida sendiri. Oma pakorhoni bangiburuan nama sejorbut katanya di hajol maun. Jala kondisi opi buru masa satu partikianon. Tubuh kapangiburuan tubuh maka kosom gabiadong ma akar rencana jahat. Mohado rencana ni hahanggina menghapus nama Yusuf dari keturunan Yakub. Tapi Yakub jo molo songoni hita na martino duho nanti. Sampai sahak tu tahina songoni. Hanya persoalan kecemburuan. Bamemak tohodo anak hasil do si Josephon diamanga si Jacob. Tohodo alaira datu ngapala songot tahini hahanggina orang naik masa ate. Apakah mereka merasa nanti si Josephon oman non nagabi mewarisi hartanya mukto judi tumago mata salpu hononin nak suatu ngadok kita na berbagi warisan ya mukto tu nami gabi muncul songonon nanti jorbuk naik unang lupa hita harta nasinari do harta suatu teripu harta segala-galanya tutu naronggo pakilalanya kahahangginon marelo pun nasida mulut apa mana disi bagaimana Yusuf HP itu pudian nyari gabi ahli bana sada orang kepercayaan ni Namora orang kedua ni si Firaun dakola ni menaik dong saya karir ni bana justru gabi orang kepercayaan Firaun malu di dunia pemerintahan gabi bisa orang perdana menteri dari mana ujungnya padahal dia bangsa lain dia bukan orang Mesir tapi Firaun mempercayainya gabi menguluhon halak Mesir, hamanang harajan Mesir di dalam kemakmurannya, di dalam kejayaannya. Alai basa bui terjadi songoni tu diri ni si Yusuf. Marah nabui berengota putih hota keteladanan sia diri penang pribadi daripada Yusuf ini sendiri. Parjulu dakala parhosom ibana. Walaupun dia korban ketidakadilan, korban kekejian, bahkan hal yang tidak wajar di hajol maun, dan mengulu di bana rasa dendam. Alana mulut apa ihu muse, mulut aja uduk ni turpuho saat tu bidu 50. Ai gabi pajupang do si Joseph do takahang gini, taboto di takas. Gabi rodo tu Mesir. Aka hahangginon mengelulusi panganon. Enggak terjadi krisis pangan pada saat itu. Ikut tu Mesir nama nasida Mesir dalam kejayaannya. Tapi kejayaan Mesir adalah ide daripada Yusuf sendiri. Bahasa bui jaya nasida. Masa sampai krisis pangan aliang halak Mesir dan krisis di si panganon. Mereka justru swasembada makanan. Itu na terjadi. Di napa Jepang nasida mebir lu sudia kahang gini. Alia hama hatani si Joseph tu nasida. Bidu 50 ayat 20 di dok. Najak dunia tutu tahini rohamuna dok pakau. Alai denggado hapatian ni di bait debata. Patu pahon songon nanida muna sedarion lau panguluhon bangso nabulun ninna. Jidang dindami mana hola dibiringi mana kahang gini. Tapi mana penguasa hati hei murah-muramanya benonna. Setabi dipedul tukko ni mana rupani ngamurah-murai. Hola ni suribana pasuka tangkap penjara honon manenggat tungon hukum mati ocudion. Akana juga don na julu songonima pabainan non tang marhosom. Dia menghilangkan rasa dendam si rohana. Alai diberingi mana do? Bagaimana dia melihat rencana Tuhan di dalam hidupnya. Alanido rabui dohonota siani kita harus sadari sesakit apapun atau penderitaan yang bagaimanapun terjadi dalam hidup kita. Satu hal yang harus kita ingat. Di balik itu ada rencana Tuhan yang indah. Kota bereng gue. Tungadok pe si taunota.
Ketika orang lain berlakukan kita secara tidak adil, songot tu si Josepon. Unang murah hitam merdili di bini. Jaladak perlu hitam makosomi. Mulut ide sinon. Tarong lapatan ni hosom. Bukan tidak ada kesempatan Yusuf melakukan itu. Besar kesempatannya. Buah manga penguasa. Muranai di mana saya situnga memberlakukan manang gabi hatu bepebenon di mana. Saya situnga madak sidigi-digi ni pak nakahang gini gampang bagi dia pada saat itu. Alai dangadung di diri ni si Joseph mana sangat istimewa di diri ni mana. Dak parhoso mi bana, dak pendendam. Nak mendendam. Nak pe pangiburu amang aka hahang gini na julu anggoy mana. Dang gabi di patulu manang bahasa Batak nyodak paso budagas si mana. Yang guzol ma paso budagas. Kalau nalok sesuatu bering dah, anon anggu. Dicoba do berupaya sadi hari mana paso buhon na di hati-hati nak meredup pencari halak rupani. Apelo sidu betu buaka perbulatan do takka masalah na balgam musi. Di mana data parjulu ta bereng diturpukon. Nah padua kon dari pribadi Yusuf. Pribadi Yusuf memiliki sikap haposan. Katanya kan Nabi Yusuf kredibel. Trust. Orang yang dapat dipercaya. Jamat tahun menuntut kredibilitas. Itu di zaman on. Ali buru sifata diputar balik kedongan. Atau lima. Ay mulu jujur di bedang dapotan ninda rupani. Sesitu ngapain mutar balikan deh, bukan kebenaran. Itu harus kita bedakan. Mana pemutar balikan fakta, mana apa yang disebut dengan sebuah kebenaran. Alayang di diri nih si Joseph kita temukan kredibilitas yang sangat luar biasa. Dikembangkan manang terinspirasi donang si Steve Covey dalam menurato buku nataring utuson. Disodo dipakai mana istilah proaktif nih mana proaktif. Jadi proaktif digambarkan di mana walaupun dia merasa tertekan, walaupun dia merasa sepertinya tidak didukung orang, namun pribadinya dia membangun semangat dirinya, berupaya keluar dari persoalan-persoalannya. Bukan karena tindakan orang lain, bukan karena perbuatan orang lain. Dia membangun di dalam dirinya. Dirasa haposanido menjadi ido rata pikirin wae ngate. Molo ter isin wae jaloma ala tahu politik mehita kan. Di partikiat tahun. Gudanggon dah dibahas aka pemikir-pemikir tak. Bagaimana pemimpin kita, apakah memiliki trust? Apakah orangnya kredibel? Hai haposadon, si haporsiadon idon waing, di onin tikiton waing itu. Jalabuhado kita memang membangun dalam diri kita. Song si Joseph na mampu menjadi orang na haposan. Yesus pe mengagungkan itu. Hidup benda hidup Yesus haposan di nautik, haposan ma di nagudang ninna. Pemimpin yang kita dambakan sekarang harus pemimpin yang trust, yang kredibel. Dalam dunia bisnis juga ketika kita cenderung dalam dunia bisnis itu tak harap pedo bohado memang kepercayaan manang nahaposan. Relasi sosial kita juga terjadi tentu koneng terbangun do sikap nahaposan nakingan. Alaniaha gudanggo di partikiat tahun noaing jolma songonan hidup ni nabisuk nagabi korban trust issue. Korban trust issue ini yaitu sikap maul porseatu halak, maul menerima orang lain. Alebasa bui terjadi secara psikologis tu diri ni halak gabe sada halak korban trust issue.
Iman nak jolma yang pernah dihianati. Dia pernah dihianati. Dia pernah disakiti. Acik rohana. Jadi traumatis dia. Boy dia muncul mulai sian hamek metonna, sian hadak danahonna. Alani jamok du ita meradupun yakaya nak kota. Suatu sanga masa songuni rupani. Merasa dihianati. Sampai terluka hatinya. Atau mengalami beragam kekecewaan. Akhirnya dia akan menjadi manusia terkorban apa yang disebut dengan trust issue. Didoakan Nabi Yusuf rupanya. Jadi mau di mana beradaptasi dengan orang. Karena apa? Setiap orang dicurigainya. Eno jorbut hi tapi dicurigai. Hi tapi doh dicurigai anak kotai. Karena memang ini penyakit psikologis yang bisa muncul. Karena beragam kekecewaannya, beragam hal-hal pengkhianatan yang menyakitkan hatinya di bagasan pardalen nguluna. Molo tapi reksia ini sasitong padok ni Nabi Sukon. Sewajarnya itu terjadi sasitong ngatu diri ni si Joseph songoni. Karena dia sudah korban pengkhianatan ni hahanggina. Bahkan dia sudah korban hoax. Dia difitnah tempat kerja anak molo diturpuk tahun. Dina mengulai bana dijabuni si Potifar. Si Potifar juga orang utama daripada Firaun. Ale difitnah maimana di son. Ujungnya di penjara maimana. Menurut tabereng di son musi jamot tita diakka berita-berita hoax. Jamot tita di si. Jorbuk dui. Bui do hancur karni halak holanalani berita hoax. Lumubi di zamanon merhitiak ke media sosial tak. Baru merapot do pehami sinudi distrik diuduti do rapot padita termasuk don nagabi pergumulan. Alani kondision. Tak semakin kondusif persekutuan di tonga-tonga ni huria. Buidui alani yak kapunguan. Holani yak kapadohan. Alani aha ai dangbe songonan hidok nyak kadongan muladok pepata madok mulutmu harimaumu inna. Dang mulutmu harimaumu benuaing ninna. Jari-jarimu harimaumu inna. Aidu na mengitik kan. Murah-murah mengitik akka sipata hata nasohata. Mempitnah orang lain, membuli orang lain marhiti sieni. Hami padita pe sipata korban buli do di dalam kondisi ni halatsom may puji Tuhan ni ngomma rupani. Ada kolak kami hamupe gudang go korban buli marhiti akan nasongoni. Kita bayangkan kondisi seperti itu jorbukna. Memang dangadong dope medsos di zaman ni si Josephon. Dangadong gope. Namun realita mengatakan dia korban hoax. Korban fitnah. Nama jorbut. Ujung naibane ko divonis masuk penjara. Di penjara bukan karena kesalahannya, tapi terpenjara karena kejujurannya. Terhukum karena kejujurannya. Tapi sikap apa yang dia lakukan di situ? Dangolo ibana gabi madabu. Itu sikap reaktif dalam menghadapi. Imana kingan kebalikan ni proaktifi. Dang reaktif. Daktor marungut-ungut, daktor gasa-gasau ni bana. Tapi dia menjalaninya dengan penuh rasa keimanannya kepada Tuhan. Idona binereng mananglani saksikon ni si Potifar. Dina mangulay bana di bagasna. Ujungna aha dileok kaporsiaut ti bana. Homa mengajar taki sudina. Dak pola perduli besi Potifar taring otuar tanai. Dia serahkan semua. At sugarina sujujur memak si Joseph. Murade mana sini gawe mamora. Murah. Enggak di tangan na ibana rupa foto-foto harta si Potifar. Karena Potifar juga orang kepercayaan daripada Firaun sebagai penguasa hati sebuah negara superpower. Jala di dalam kondisi negara buido honon na makmur na sida hati Tentu gudang harta, gudang kepeng. Tentu mapakor hodoi tungulu ni si Potifar sebagai orang kepercayaan. Ada los di leoni bane musi si Joseph. Di dalam diri Yusuf yang adalah sikap haposani dan nakingan. Kredibel, dapat dipercaya. Walaupun dia terkorban
berita fitnah siani rupani. Siani mara berengot tamuse nani alaman ni si Josepon. Bahasa di pasobutuhani molo ne jujur do si Joseph. Molo ne burji do ibana. Molo haposad do ibana. Apa dia nakin diturpukon na didongani debata do ibana. Menurut pengamatan si Potifar. Kenapa dia gabe teruli paso-paso nak si Potifar nang marhiti hartana di tengah-tengah ni bagasna ninna. Alani si Joseph. Alai bahwa kita dalam memahami ini. Didoaka Nabi Sud ni pada narubi. Waduh kita menafsirkan terpukul deba didok rupani. Bagaimana kita menghadapi masalah hidup gabe pahebang potensi yang ada di dalam diri kita. Waduh kita ketika harus diperhadapkan dengan persoalan-persoalan hidup. Sudido jol madong masalahna. Sudido jol madok parukilonna. Dangan jol manaso medebu tu ragamnya ka masalah do parukilon. Namun bagaimana kita memahami itu untuk membangun potensi yang ada di dalam diri kita. Jadi dicontohkan do rupani diba. Hiado akasisian ni Yesus mengadupi tikina marparau na sida. Ro haba-haba nama cai gugu. Di tonga-tonga ni perdalanan na sida di Parawi. Aisisian ni Yesus nak kamantan nelayan don. Lapatan mereka pakar dalam menghadapi persoalan-persoalan di sana. Bidang mereka itu. Alai didok rupanya, kalau Yesus ada di parau nan itu pangan nih akasisi ini, kenapa Tuhan biarkan seperti itu terjadi? Iya pas wabu manusianya menak merdalan, so nih tenang, sahat tujuan. Ada didok akape nafsir madok rupanya, itu suatu gambaran bagaimana Yesus mau menguji. Mereka mau membangun potensi yang sudah diberikan oleh Yesus kepada mereka. Asa hehe potensi ini. Jadi waduh kita memahami on dalam kehidupan tak rupanya. Melorope akan nata parukil dia pe. Boido pasahiton. Boido mungkin masalah ekonomi, mungkin karir kita. Atau hal-hal lain. Tapi mari kita lihat itu untuk membangun potensi kita. Itu nama masa di diri ni si Joseph itu rupukon. Di garis hahang gini bana gabi hatuban. Ada yang dak tadi gimana di parungutungu doh padilion. Jangan ke di garis. Hola sui pakulingi dongan iba ngatuk songoni na marsak ni rohani iba. Dang bui mudum tuluari tulu borongin. Ay adong amat tasitu dang oleh memakulingi awang guau sa minggu dang mudu biau. Terbuama nang rohani situ si raitok kurutua urun main cipak kulingnya. Seminggu dang bui mudu mau benon ni. Lebu hama muse nama satu diri ni si Joseph dang alu minum tu bidah. Alai si nak kita bagaimana dia membangun potensinya? Dia hadir. Nak pesa adalah hatuba di mana yang paling rendah status sosialnya. Gabi hatuba memang adung di gadis. Namun dia tidak membiarkan dirinya mental hatuban. Tapi pas bui mana dirinya mental hatuban. Alai diposisikan di mana do di mana memang betul-betul dia seorang anak Tuhan dia. Dak sohongon natinahin ya kahahang gini di mana. Asal bulus mau posisi sepot daong. Dangi dak sauti. Tapi dia membangun potensi dirinya. Songonak kasih sianipe bagaimana mereka membangun potensi diri mereka. Ala ni molo Yesus mangulis de wa kahunang nahurak kapor siaunon. Ido halak ni hatani Yesus tuak kasih siani. Lapatan asu bengku sudio potensim. Ela soni do dipasuk buho dirim. La solo ho pasratalu ho dibain. Parukilon namasa. Tantangan yang terjadi. Ima molo tabeb mana naking bagaimana Yesus bisa hadir. Jalabui tabereng bohado ujungnya si Joseph dalam hal ini. Sangat luar biasa. Sangat luar biasa.
Jala ditongani kondisina songoni sada halak nah haposan ibana Tuhan juga menambahkan bagi dia hikmat. Dia debataro di mana hikmat. Di natar hurung ibana mernipi masih parao. Ahado lapatan ninipion. Dia hadir mengelusi. Tentu so tabuan itu panitu hadatuan. Dia tu dohora si Josephon nak mulala batak tortu hadatuan do dibuan rupani. Ala bui majujur nipi gitu ya. Gitu. Alana sebelum bapihana marnipi di mana? Iba bu tu hanggine aido murutnya kahanggine tok tu mana? Taringu tu biur ni gandum nani dok nerupani. Ale marsobba do akan ahotu na sedei ninna rupani kan. Jadi lapatan na audu musi pimimpin. Kenyataan de musi gabi ko marsobba na sida tujulun si Joseph. Dinarona sida madapotton ibana la mangalului si panganon na pinarora niya mong si Jacob. Alai di sommara nang berengot tanak kingat songon nani dok ni topik ni minggut tagabi paso-paso marhide panupan hiyon ni debata. Apapun yang terjadi dalam hidup kita, bagaimana kita bisa hadir sona tadok naking membangun potensi yang ada dalam diri kita, yang di dalamnya melohuduk naking muse ada rencana Tuhan di dalam kehidupan setiap orang pribadi lepas pribadi. Dan tentu sekali bagaimana kita menjadi berkat untuk orang lain. Om Mara. Najupak kita nakingan molo di dok topik ni minggut gabe pasu-pasu marhiti panupahiyon ni debata. Gabe pasu-pasu si Joseph ti keluarga ni si Potifar. Itu dia. Saya ada hatuban ale gabe pasu-pasu. Gabe pasu-pasu do si Joseph tu halak Mesir. Adi nama jujur ni pinisi para winak kingi bana timbul ma ide ahado bainota Roma ide sini mana bangun akka bulok nina kemakmuran 7 tahun simpan hasilnya itu asa molo masa pian non heliopotir 7 tahun ke depan mereka makmur itu benda makmur nasida swasembada nasida dibadik ko do kabang sonasing la sido delen na buasa roha hangginay tu Mesir na mangalulusi pangano do na sida nga krisis ekonomi krisis pangan nang kana ape Mesir nama mengalami bagaimana kehadiran Yusuf jadi berkat juga bagi orang Mesir, bagaimana Yusuf juga menjadi berkat jala ido cikal bakal orang Israel bahasa gabe hala Israel berada di Mesir. Nah tu pudian niari ala-ala sopar nasida gabe di perhatu bakala Mesir mana sida. Jala di pedua de batama musena sida. Gabe bangso na terpilih ma musena sida. Gabe bangso na pinabahir, gabe bangso na balga. Bangso yang membawa pengaruh tu tonga-tonga ni Portibion ikon akwat tadi. Sahak tu sedarion hala Israel memberi pengaruh tu tonga-tonga di bangso di Portibion. Tetunong di pada debatado nang marhiti puna sida si Abraham. Aido pada ni debatado si Abraham molo tajahadi sada Musa 12 duai. Hubai peho gabe bangso na bulun. Jala pasu-pasuok kumaho. Jala gabe terberita guarmo. Aliadong do muse kalimat terakhir. Asa gabe pasu-pasu honina. Menjadi berkat bagi orang lain. Odorang ngulunya kana porsea. Marhiti sian trupuk jamhita dihita di bagas sedarion. Alani di amang situa panggabian. Dinanaing paborhaton ni huriat tamahamu tu masa pensiun masa purna bakti sian hapar haladuni melihat mani Tuhan tentu dipilih Tuhani hamu mulai nazulu gabe situa alana haposan dohamu haposan di Tuhani lau makubasi huriana dilehom ma ulau ni Tuhamu alani sedarion molo di paborhat huriat tapi hamu tu masa pensiun dang namar lapatan olak nima tugasmu songo sedahala na pinilit ni dibata gabe ula-ulana tuntutan gugudo nagabe matsohot Tuhamu
Nang beno behamu merjadol maragedda. Nang beno behamu merjadol nasi. Ngaliw nang udah pamang kok doa maksud tu ada. Jujur, adong mo si pata kekecewaku tu akan napicin. Seakan-akan dia tidak lagi parhaladu. Dang martohona bebana. Ali gudang gunyan na petuduh tong. Nak pengapeciu ni mana? Tong gue petuduh partohona bebana. Memang gugu do. Tak tertuntut betu hamu gugu. Khobar tu aturatai. Alayang gotohona ni ape do tu hamu. Hot dui di hamu. Odora na naik totong gobar honot tai di nakingera kredibilitasi kan. Bado kita memang sahak ro di ujung ningulut tapi songo na pinili ni debata songo partohona di tonga-tonga ni huria memang ikon haposat do hita. Ikut tonggo taulahon ulau tei. Radak semarhubas be di tonga-tonga ni huria ba di parnguluon. Di pabainan. Mabet tiruan na dinggan. Mabet podan na dinggan. Songon hubungan relasi sosial ta nang maradopon nang nahumaliak kita. Alani di pasu-pasu Tuhan ma sudi pengap dia muna. Salilingon di tonga-tonga ni huriat tahaga bipi sutoyon nangamak pe di leo gugu. Songon ni dohot di keluarga. Sejupang makalas ni roha. Tuakati kinaneng roh. Marsangak mak warna itu hatta marhitisian hamu. Amin. Mertang yang mahita. Mulia tema Tuhan. Hatam nama makulingi hami. Marhiti minggu sedarion. Hodo haroroan ni saluhut. Pasu-pasu dohot dengan basa. Jala taruli dohami diragam ninang pasu-pasu mi. Ale marhiti sianima nang ngulunami pe naing gabi pasu-pasu nang maradopon na asing. Songon hidup pajuwom mu dihami Tuhan, songon akan aporsea di tonga-tonga ni portibion. Alani Tuhan pakai mahami di keberadaan nami. Atik tung humurak kami ale pakyom muduhami Tuhan totong gabi pasu-pasu maradopon hajol maun. Angge ma Tuhan tutu songon naposom si Joseph na julu bui hami gabi akka na haposan. Haposan maradopon hajol maun ali lumubi haposan maradopoko ali Tuhan. Alani gabi dipakai homa hami gabi dalam lau patuduhon hinabalga dohot asine roham dihami hajol maunun. Mulia tema dihatami Tuhan nama makulingi parsoran nami marhiti minggu sadarion. Sok songoni mali Tuhan akan masa di ruas ni huriam dia kalas ni rohan ak siak kaparukil honon rodo hami nang pasahaton nasida tujulum. Ima di namar sakap neng mardonga saripi anak kon nami perlingguman aridu tabunan dohot orwana Maria nabasa borusiahan. Sepatulus ma sakapon ali Tuhan di naneng majalo pasu-pasu perbagasun nasida di hari Sabtu 26 Agustus naneng rok di Huriamon. Sehoma ali Tuhan namangi hoti nasida marhiti holongmu asa rumah tangga na pinazongjong ipe gabi rumah tangga naguklas ni roha. Rumah tangga na marujahan totong menjunjung tinggi ngulu na haposan asa taruli pasu-pasu nang nasida pi Tuhan di pardalanan ni rumah tangga nasida. Songoni mali Tuhan di dalam martabar ruasmu hima keluarga muslim makmur sinaga ina nami normalina buru tapea keluarga Bernardo Manurung ina nami Hilda buru pasari burap dua anak kon nasida. Songoni keluarga Duesen bari silalahi dohot ina nami Theodora Barcelona sitohang dohot sada anak kon nasida. Ihoti mahami Tuhan marhiti holongmu marparsaoran di tonga-tonga ni huriam hakabipi sutoyoon. Songoni mali Tuhan paborhaton ni huriam manami situ dolson hasuluan panggabian. Tu masa pensiun hombar tu aturan ni huriam hakabipi.
Alanieli Tuhan, pasu-pasu ma sudiak ka pakubesion na pinatupan niya manamion di nasalilingon marhubas di huriami. Pasikop sa luhuti marhiti asi dohot holong mo. Songoninang di keluarga pe, totong matuhan, pasahatom muragam niya siniroham di nasida. Jalang giyak manang di hatuon nasida pia di Tuhan. Juppa dope jalon nasida nang ragam nilas ni roha nanaing si pasahatom pudi nasida li Tuhan. Sok songoni mali Tuhan na uparu kilhok kami akka ruas ni huriam na ditongani parsahiton nuaing na di rumah sakit na dirawat di jabu nang nasida naung marsahit menahun na suapala hagawara kami sada-sada upasahat kami nasida tujulu mali Tuhan. Api hotangammu mama sumasu akka ubat na pinakin nasida na pinasahat ni dokter do takat tindakan na ni dokter nang tunasida piali Tuhan ima dalammu mangaleon hamamalum dohot gugunay baru di nasida dinagali nasida di pardagingon alani parsahitoni alai Tuhan unang loas nasida gali di partodion na alena yang totong hiras marningot hoali Tuhan hodo di batana gabi pangalualuan di ngulu nami. Alanieli Tuhan nang disudi pakubesion si patupaon ni huriam lumubi di bagasam minggon. Saya patulut maho Bartolomo ni roham. Wala mga sahon kornya anak ni Jesus Kristus Tuhan nami martangnya kami tijulum. Amin. Dinamared di hita tapasaha maanon piliatta nang pilihan na marhiti amplop songon dalat tamadok mulyate itu pakuwesiyon yamang panggabian na salilingon. Tuhan baik manunukon parbadiai madiho pake manang tikiko mamuji pasanapo mamuji pasanapo tangan kiri homai nangulahon holomi rohot pangalahoti sai hong bartulomomi sai hong bartulomomi. Hatanang soaraki pasangapon homai dohot pambahenaki pararat paritami pararat paritami arta hamoroki tau pasanga pomai rohanang ulaoki marbaritana uli marbaritana uli.
Salomo ni roha lamna tadi ngoluko to parohana ias asa tau mau joro asa tau mau joro. Tuhan baik mengolukon parbadiai madiho pakai menanti kikon memuji pasangan po memuji pasangan po.
Oraoki tau pasang pomai rohanang ulaoki marbari tanah uli marbari tanah uli. Ya muaman nami datina nami ruas seni huriata masuk mahitan waeng tu acara paborhaton situa pensiun amata situa dolson hasuluan panggabian di nama redde hitan non Roma 7 amang panggabian maredde mahita. Hatta taida donuaing jongjong di jeluon amata situa dolson hasuluan panggabean nunga digohina sida tikki pangulaonna di hurion hobar tu aturan ni HKBP 2002 dunga mandemen dapat luhon bidu 27 nomor onom titik onom halaman 170 taringot tu pensius situa pensiun dosa halak situa sian hapar haladon molo dung marumur 65 tahun huhuk matcohok manasida sian hapar haladon di huriaon tohonan hasituaon hokdo songo situa nasida alani tamado pasahatotta hamoleateon nirohatta tutuhatta namadongani namar guguihon huhut napatauhon nasida salilingon mangulahot tohonan nasahat tu nasida akup nii unedo pasahatotta mauliati tu nasida naung makaluja hotohonani di tonga-tonga ni huriata paborhatotta manasida lau pensiun main tabigima surat keputusan pensiun nasida. Situa Dolson Hasuluan Panggabean, umur 65 tahun, tanggal lahir 8 Agustus 1958, alamat Jalan Maijen Sutoyo nomor 12, RT 4 RW 7 Jakarta Timur, dari sektor Gang 45, ditahbiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 29 Mei 2014 oleh Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH, pensiun situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 13 Agustus 2023 oleh Pendeta Sawari Tugatorop SMTH sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27.6.6 halaman 170 pensiun di usia 65 tahun. Jakarta 13 Agustus 2023. Pendeta HKBP Sutoyo, Pendeta Sawari Tugatorop. Pakiobasion Dasida di Huria Kristen Batak Protestan.
Nama Dolson Hasoloan Panggabean, lahir 8 Agustus 1958, ditabiskan 29 Mei 2014. Pensiun 13 Agustus 2023 dari sektor Gang 45. Nama istri Romanse Susianti Borumunte. Akaulon sida saliling marhubas di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Naparjolo anggota Dewan Merturia tahun 2012 sahat Rodi 2015. Paduahon pembantu umum tahun 2012 sahat Rodi 2015. Patuluhon anggota paduan suara Kasih Choir HKBP Sutoyo aktif sampai sekarang. Jakarta 13 Agustus 2023 Pendeta Resort HKBP Sutoyo, Pendeta Sawari Togatorop. Songonima SK Penasahat tu amata situa pensiun. Itu nomor baju tuga. Ya, situlah. Di hamu amanami situa Dolson Hasuluan Panggabean, obar tuaturan ni Huria Kristen Batak Protestan, nunga diguhi hamu pajuon nasahat tu hamu, marhubas songo situa di HKBP Sutoyo on, madok moliate do, Huria otu tu hatta napatauhon hamu marhubas, obar tu tohonan nasahat tu hamu, nunga diguhi hamu panguluyon, na pinadatomuna ujumat jalo tohonani di pasau tamudo na pinangido ni hatani Tuhani na madok sahat ula tohonami tamado hamuliati honon ni huriaon pangulau muna na salilingon jala sudi ruas mangidohon anggiat di jalo Tuhani akka pakko besyo muna gabi pilihan na hucus jala mabuan pasu-pasu jala patuguhon haporsaon diaka ruas na hinobasam muna. Di hamu amanami situa Dolson Hasuluan Panggabean, mardongan pos niroha di debata ama, dohot anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di Purbadia, pensium mahamu sian ulaon hapar haladun, di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Sai di paso-paso tuhatama, akka pas kubasium muna, nasa lilingon, jala, diramoti mahamu di bagasan ari-ari si dalanam muna ditiki nanengro. Amin. Martang yang mahita ali di bata naguk asi dohot holong ni roha mangasahon holong ni roham upasahat tami hamoliation ni rohanami ala pangurupiomu maparguguyhon na posomon saliring marhubas di huriamon nunga sahat diula tohonan na pinasahat mi saya bahema marparbue pakubasyon na jalatu pahi tau patuguhon hapor siau do pakirimon ni ruas ni huriam di hangu dua sugut
Molo tuk pemacohot sian hapar haledon. Saya palas marohana jala pahipas asa totong marsitutu mangula mabuat jolma tu haluaun. Tangamu naguk pasu-pasuima menugu-nugu nasida asa totong manaili ibana tuho. Pasu-pasu keluargana yanakon doho pinoparna asarap mangulupun pasu-pasu nanilihomi pinuji maho Tuhan ala sudi dengan ni basam. Amin. Pinasahak ma du parhalaya du par tahun pasahaton songon cendramata tu amang situ panggabian. Di amang panggabian iso di patu pahuriata songon tadamata na mangula hamu selilingon di tonga-tonga ni kurian itu hatta alani las marohamu lau pacalaon. Songonima muse di pasahat huriata uloson molo dihita halak batak manggobarhon di gajang rabu gajang ma umurnya amang jala anggia ma ditorok rabu tong torok nak pinopar mo muse ale lumubi lam martabba ma pasu-pasu dohot asini rohani Tuhan diho. Molo di patu pahala batak kulo songono tetup patu kolong ni roha dwe. Nah holong do rohani kuriaon diamang. Alani las maroha mamang lau majakonon molo sope rap dohot inang pasaha mata binami tu inang. Ala rap nasida dohot na tuwe-tuwe di pona pasogit. Alani tauduti mamuse marhite nama dokata alai hita bui mahita mulat tu inganat tabi pasata mima tu protokol lamata sekretaris Surya. Maju. Saat maita tu acara nomor 7 mandok hata mewakili sian ruas sian sektor na pensiun sian gang 45 pinasa matik kitu nasida. Julum mamuna. Shalom, horas madi hita salu nawar mati hami mang padita resort do sude mahamu mang padita inang son itong di akasit tua nami perhalado horas madi hamu son ima hita salu na ruas na adong sonarion horas madi hita jadi au dipangido manang sepakat mewakili sian ruas pasaton hamoleteon tua mang situa dolson asoluan panggabian inangi berumunte manang opunisi Kristian
doli. Mau lihat tema di Tuhan ala marhaki pasar do hita pala di tikion saluhna susna ita napung nuengon boido hita manangihon hatani Tuhani gabe bokal di parnguluot tak. Dia mang situa nami sekaligus dotong amang situa panggabeanon rak do kami sebagai anggota kasih choir. Songoni dotong sa sektor dotok kami, sektor Gang 45. Aku secara pribadi takas do hupayuti jala hubereng dipangulani amang panggabian sebagai situa. Maceding gadok melihat mamang. Nang perupani naking secara administrasi nikumate bahwa pada hari ini sudah pensiun molo huberang naking sian SK kurang lebih selama 9 tahun ya, 9 tahun. Mau lihat tema di Tuhan di perjalanan nih hasitua muna luar biasa jala denggado di parhalodoi hamu kami ruas khususnya sektor Gang 45. Tang yang nami maamang tuhamu keluarga nak pedang di sonala inang di huta alasa sektor do hita jala takas do boto kami inang di huta nama dongani hala inang simatuamu manik ko majuasa lebih takas na orang hipas pamatang na batang yang nami ba hatok ma sehat sonitong inangi markai paso sonitong dia ka pinopar do pahopu siak mamamang salinay donon nami mauliate ma di kamu gajang ma umurmu sormatua ma soni ma hata siak kami mewakili ruas Horsma. Mulai tema dia mata na mewakili ruas yang sektor Gang 45 saunari sahak maita na mewakili perhaladu pina sahak mata situ abibak pahan. Oras madihita saluhutna. Tapuji matuhata dilasni rohata marminggu hita di bagas joro di bagas atikion. Lalu disoma tapaborohat amang situa dolson hasoluan panggabian nagabi masohot sian perhalado di huriat tahun. Di 2 Timotius 4 ayat 5 sahat ula tohonan mi mulai tema di Tuhan nungga diulah amang situa panggabian ulauna di bagas joro di Tuhata di HKBP Stoyoon. Tahun 1927 rap dohami doh amang situa panggabianon doh inang situa parulian boru manulang napa sobulung di huriaon. Jala sahatu namar hasohotan marhasohotan na sida hok dotong napa sobulung marhasohotan na sahatu namar hasohotan na tong do rap kami napa sobulung. Ima rupani perdonganan nami doho amang situa panggabianon. Jala guru korni napa sobulung doon tahun 1927. Nah hutada amangon na mangajari kami parimas doa mangon mula mangajari dia kan usah tikos. Idu beda kudo tua mas situa panggabianon mula au mangajari kor di badua suara gloria labok doau. Na pemanigor itu berbeda kurupani alehot di ula oni mulai tema di Tuhata jala au mamereng amang panggabian partutur dotongon sian ada batak mulai saya seraja sonang rupani ala tubuh baru gultum kami saya seraja sonang pak padau saya tulang di goratu na berjuang nomor tutur iman rupani molo pergaulaku doho amang panggabianon. Dakia so pajupa hami so igorau na tulang. Luar biasa. Anggina mo se marubak pahan. Luar biasa. Jadi saya suku do akakabari pahopuki.
Mulai tema itu sehat do sudi. Alania bang, masohok mahamu tutu sian no hapar daduon. Alai song lima palitanakin, sian hasituon hot do. Alania aturan ni huriata, mungkin ala sudah gugu merate. 25 tahun ipasohok majuate. Ima, alai yang go parbaritan nauli, sesuai to honan na jalannya bang, batur somayate. Dapat toluhon, kubuto hamido dang dohot inang. Dia pada di bagas atikyon, ala menjaga inang si matua muate, dah orang sehat. Tangyang nami, salap tu sehat nama inangi, sehat matong nang inang nani alak munate, doa kada denahi. Asa dohon hatan yo pas sama dohonon, ador haduka, tugu-tugu ni lopu, ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Sai penggeng sari matua ma, ama situ panggabian, pai ring-ring paupu. Ima hata sona mawakili situasi na moliate. Moliate Maria mata situ pakpahan nong pasatung gudang akka hatana ulina dinggan. Sonare sa ma kita tu amata situ na pensiun lo madokon hata pertandingan pinasa ma tu mak situ moliate mak. Oras marita saluhuna. Ada orang sohu dokon puapu hatani ruas dohok donga perhaladu. Di siara las ni rohaku. Di siara di balga di pasu-pasu di batanok kujalo saliling. Au mangula tohon aku di tohon itu huria. Pubai dosa dari di lagu. Nanang siede honon ni kasih kuair. Diari parpudiau mangula tohon aku di huriat taha ke BP Sutoyo. Pinangi do mahara di Indonesia.
nahu parsangapi amang uluan amang tua torok nahu parsangapi hami amanami dohot inang pandita suang songoni nang di dongaku parhaladu suang songoni manang dihamu sude amanami inanami ruas ni huriata na dibagas joroon suang songoni ma namadohoti ibadah di live streaming perjuluau mangido maap jara dibagas salungun ni roh hadoau molotuppe sahalakku jongjong majakon purna bakti sian huriata bulan April na salpu rapak marsahik do damang dohok dainang si matuakku alai moding madamang si matuakku rang bedohot anggo dainang pataruh tudian jala kebetulan holan inatta perdijaburo geleng di si matuakku baru sasada do inatta na dijabu jadi dangadong madungani dainang saha tu sonari alani ido ubahenna sahalaku mangapu hatamuna ruas ni huria marhitium ma'au mangido maap sotung mapakurangi derohamuna dihadiriokku sedarion dihamu amanami inanami ruas ni huria satok kidonian au namarhubasi di tonga-tonga ni huriaon alai ima johoroa panuduni tuhani dia umar haladui di bagasan ngulukku di bagasan tikina sautihi rajumaddo gudang nahurang lubi di pakatayon di parange suang sonang di paragid daun dia kana hurang lubi song-songoni ma di parjupangata di luar ni huriat tahun rajumaddo adong nahurang lubi di si ala songojol mabiasa iba nataga masa day marhitina jongjong ma audison mangido maap tuhamu saluhuna ruas ni huria HKBP Sutoyo suang songonima nang di ruas ni sektor Gangopak 5 mau lihat ma amanginang di persaurat tanah selilingon om marihami obas na parpudi marhaladui di tonga-tongani huriata suang songonima nang di amanami pardita doho inang pardita mau lihat ma amanginang di persaurata memang napasi kapasori do pardita naro tuhuriat tahun jadi molotuk perak peliling persaurata na tagamun masa runa hurang lubidisi marhitio maau mangido maap pangido aku tutuhani dia lalas ni rohaku saya sahak maamang doho inang menguda tohonan nang jinalomuna dia ka inganan na meragam sugut taduan suang songoni manang dihamu dong aku parhalado nahu tinggal hon tangyak kuno balga tutuhani songoni go ni rohaku las ni rohaku saha tau menguda tohonaki pangido aku tutuhani mangihu matong nang hamu siap pudi saha ma ulah hamu tohonam munai obar tutik kinabi di parsaurat tanah hurang lubi amanginang baik pedi parsermonan marang nadi dia pe hita marsaur nataga masa do akka nahurang lubi mau lihat madi hamu amanami inanami ruas ni huria naung pasahato sileo leo muna songot tada hamulete muna tuhami
parhaladuna pensiun. Basaro Tuhani saya ditebetu hatama akka pasamotan dihamu tua akka ari-ari namangihut. Secara khusus untuk keluarga besarhu mauliate ma dia katang yang muna dohok dukungan muna nasalilingon di namarhaladu yau di tonga-tonga huriatta. Mauliate menang dihamu punguan suara kasih choir nakiningat tabudo edde di buat kamu say lasma rohani tu hatta imas songon tedanas ni rohaku nang dohok maau pasahatoni tua dopan diri bata. Parpudi aurak pala huboto marup pasa holan hata mauliate do honokku tuhamu saluhuna horasma. Songonima acara pabor haton tu masa pensiun amata situa deha panggabian. Naik tapa ujung ma para menggot kamaret di mahita sian buku de nomor 475 itu. Yesus ang maluki sa leleng-leleng Randohota endehon ma endekuna imbaruda Solang tikini dumjupang Yesus Tuhaki Tondina Datangnya aku mapiliata ali di batama namin na di banwa gijak ko do haroran ni saluhut si lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tu ho sejalo may gabi uap na hucus di jelum pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon pati bulho karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tordim asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mi tu hami asalam girigir hami madok muliati tu ho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilehon ni ponironi pamataku osano hotogoki roni saluhut ataku upasahati Tuhan nasabut satakudo Ali amanami na di benua gijang say pinarbadia maguarmu say romaharajaumu sesau malomo ni roham di benua tongosong na di benua gijang leo matuhami sedere kenguluan siapari sesama dusanami songopannya sanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unak kami tu gihut tu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho
Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasaurhon madamena tutodin. Amin. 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 Moliate madi Tuhani nama ngeliutik kinauli ne dengkal dihita madohoti para minggonon moliate manang dihita saluhuna songoni daohot akamanami na nami ruasni huria nama dohoti para minggonon melalui acara live streaming atas gowarni sudi parhalado dohot nama kubasi para minggono kupasah tami tuhita. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna, Tuhan memberkati. Shalom.